Mwatamburwa Kumusanza KWESU gwalo nkotuzumana na mulwendo lwesu akabuka Ayuma Malweza akabuka kalembwa aba Felix Masowe Nyanga mwigi yamana twakakulanganya Cibalo 15 koti mubuzo wasunu tulalanganya Cibalo 16 kuzwa kulusaka twakatora kumilia maola no tuyakusika kwa ngirandi no twakasika twakajana baratulindira bakuchikoro ogu nkukwena bagambiri hoti basi chikoro bahira ku Zambia vaya kuchikoro chiri bobu ko iri basi ibarindira anze meonda kali kuti ndakalinderike kuhirako kuno wakari kuya kuchikoro eji ani kwakari bambi kuhira mu mabanki ambi akari mu madoropo ambi mburi kuba ulusaka vakabwe amwi ariye nitwakamana kulangwa nitwakatorede twakazwa anze mpo twakajana mungwangwala wa basi ulimwi twakanjira no twakakalikira mukati kuwali yakalindinga na muteganya liyakatalika kuita mahina kuti na uli watakaliko mubasi wakajanika kuti tonse twakaliko twakatalika kuyenda kuyakoko kuchikolo onse mubasi twakalikwire kuumunyi akuzibawo kakulanga hinthu hotutaninga bwene senoti ngatudoropo twesu otu tunga barusaka kuli nontu yakukomena mbuli balandani doropo patiri ya mungirandi ta kunkhulekule gwina mponga wabona kashokwe biyo kakunyina ng'anda pe mbwanga twakasika mumpeyo okuya mpeyo yakatujita mulimo no twakasika oko kuchikoro nko twakalikuya bakayindirira kuti wala jansi aumwi kamboni yakaire kulitolera nyika yonse ahiruri hamanda yakalikuire kutubabu janda nko jakali kuloka kuhira kujuru jakali kuloka mbuli nhulabiya mubwanda bwamanda aono kwakali kuinda mapompi ajisimenda apya kutekwa mung'anda kamukasala kuti biyo ingawachiruma chiraka nyika yonse yakandisandukira mbuli kuti tali ataranyika mponda kapedepe kwakali mbuli kuti ndili kumwezi ononko kuchipaka okuno kondihi kumaniha miyaka yobiro obu mbokutontola ndakaliyamba oya mung'anda mobakandipika kuti mondinakuona kumwika ndiyalabulo twakajana mahina aumwi mwayakona alilembedwe ajijaho mwenzuma wakaramuliya ngongu chakali kulangana awangu wakali mutonga awalo abobo ngotwakahombana kuhipirana wateko wakali kuzwa kwa singani kuchoma ihina lyakwe wakali muhanga oyu muntu wakali kuhira ku doropo lya chingola kwakali kuberekera buzuba obu mbubwena wakabora masiku mung'anda yangu kuhikwiha mebo iraire kulitora mpeyo pachilwalo okuno mwati nkulitontolera biyo oku aninga pamakuwa batuchenga biyo ni batongoka kupya ku Afrika taku muntu unga wayanda kutontora mbuli bwakoko mbwakatalika kukanana mwenzuma nakanjira mung'anda mundakalikona kumwika kwera kauno kakali munsi atebule liyakubalira kuleta munsi ambaula yachikuwa pundakakhede kuyota abaro iha okuno tabakuyandi ndakahwira tamubwene vanga abola nkotuzwa perekwabo gwahalira kabwa kubura biyo mbuba jijita nibakazwa kale bonse kaini bali kukomana nikwali kunga barenda atubakitwalo ono mbaba bali mu majansi aboya bwamberere kuya kubona biyo nko kumweka meso mutwe wonse ubide mu jansi twakagwa mukakuseka kuranga biyo mboba hatira mu manyiga abantu muri ku South Africa no bajayigwa abasanko baririra lwanguruko tabankwi bahatira tabaji jogi kwa bope sena bategwa mbantuliri twakaseka limwe sena mwakasi yabatumbu kung'anda bamuhanga ndakamubuya mwenzuma oyu nkambo wakali kulangika bwana meonda kali mpati kuli nguwe taku kunyina pe ono awa ntwali kubamba hakukwatana makani nakatirura mebonda bola kokuno wakahwira mwenzuma muyombo nzimu simbi mutonga biya kwategwa kwabo kuna chibuli gumbo akumagoye ononko mwakali kunka kusera ogo namwe ali kutuma bahali kuzwa kwa singani kuya kumuserera namputi ndakakopka kuti naja kaliputi awa ne bahali pamusimbi babereka kuchingora nkukwena ogo pesi muko wabo onse uli kuna chibuli abobo twakabona nina kuchingona kukwena musimbi oyu ena mumane nkoku yakuleta bahali benu kuti bahikumuserere mboba kali kuyanda obo bahali pamusimbi pesi mebo tabuli mbunda kali kuyanda
bwarombo obu mbundakachita nanga ndizumina musimbi ndakamwambira kuti peremepo ndakali kuyanda chikwatibiya eryo musimbi awo wakandambira kuti awalo rwakwe kukwatwa wakaliri pambide pesi watekwa ndakayerede kubahibya bahali bakwe kwatekwa inga tandimukwati kuti bakaka bobo ndakaunka bumwe buzuba mwakaunka kuli ko musimbi kwa kutiyani ndakabuya chakunyandwa kuya kuliserera banene nibakamana kundaha ndakatura mulumbe wangu kuli pauhi musimbi baro bakandiyera kuti jakarubide chipata ndime mumutwe bakanditanda kanditaningamani hakupandurira hintu yonse mboya akabede kwategwa ndakayerede kuambira bahari bangu kuti bakaganane makani abapati nyina ino kaiba nene nyoti mwakahikambo aka kuti opo mbokakayerede kuba ndakabuya alimu ndakali hivi abanene wakandira mpira kumunzi tamutereri biyombo chakenda awo no bakanditanda ndakaire kulemya kumakosi akuzwa mung'anda musimbi ndakali kumufwa jauti tindakali kukoya kumuleka akamboka kuti pauhiba kakaka ukanana ndime musimbi mbwakali wangu jindi nchindakali ukanana apauhi wakanyandwa nakabona kuti ndakahambana kujoka abobo wakaindirira kubuya kuti namakani twakaswira ali ndakamwambira kuti pauhi bakandikakira pesi tindakamwambira nchipakakakira ndakayungiha kuti banditanda mbulisi chinanta mung'anda yabo musimbi awo wakatarika kulira wakandambira kuti chambiriha kuti tandikohi kukwatwa kaiba yali mbawo bakaka ina kuti kali musimbi oyu wakali kubalemeka kapati bahali bakwe akuhayo bakali kumulaya mbuti mbwakachikoha kuona kung'anda yanu uzuba obo mbomwakamusiya nomwakaonka kuyakukana na bahali bakwe ndakamutipa mwenzuma takuli nkwakalede kuona kung'anda ya musankho uliya kakumika mizimo ndakaunka nindakamana kukopoka bauhi musimbi oyu tabanyubukokope abobo hindi hinji barajanwa ng'anda ino nakajokera kung'anda tanaka kababuya bahali bakwe hiha ikachitika kambo nkakena aka ne wakaire kuumona biyo abaroti bakamwambira chakachitika nokuba kumubuya kuti na kuli nchakahandime ino kuzwa wawo nyomwe akachita kuti ndakasuta kumana kwa nsondo yonse ndimana ali mwinda unkakuya kuti suka busicholwe nindakakonkomona achitendere wakahwira banyina musimbi vakakhedde muchibuye kumwika baluka nsweta vakandinjiha mung'anda ndakhala achiuno kumane vakaunka kuhiri kuya kuita varumi vavo novakabola vakandaha vamane vandibuya nchindakali kuyanda ndakavambira mbubwena biyo kuti ndakali kuyanda kukwata mwana avo sena tata ndiwechiundwe utahwe novamba vantu ndiwechiulutwina tonokahwa ndakakwambira kuti webo lwako kunyina nchenga ndakwambira chitamupatima sena ugeme kuboge habiyana mwati uramule miyobiyo yebo tata kuti kwayanda mwana angu goya ukarete muntu ngotukoya ukanana limwe utalinduwe wakanditongogera mudhara mewo kumunzi tindakali kuyanda kunka kambo kaibaro nivakakupuka kundikwatira chintu chetayandi ndakali kuyanda kuti ndirirungirire amali angu varo vahiwire kupona mukaintu tandichiya ndichakushoma kuti ndisweta kakukwatira teka inanga vamana kumuvambira chikwati antera vamana kweva nimwakavakasha kumukwatirira mbubwena biyo nimwakalivonena parakataha vanene ingaolanhwa chiratondwa kulikwatirira mukaintungwa buleya ingatwahwera kambi nikwakamana awo yakenda kuti ndakakhala novatandauhe halimwi vaire kuleka vakhala avaro achiuno kuti pamhweviyo jakati kundireha kunkha kuita vahali vangu ndakavambira kuti mevo ndakapuluka kakunyina kakwamba nokacheya watekwa motokala ngotwakakwerede wakakumputa muchitima mwena muntenda eyi mwakahwa vamwe vantu votatwe kuvikiriha awali kweha motokala kundakalika kunyina musazi nyina avahali vangu na vaumwe wakalisungura kuti andikomehepe kwategwa muche wavo vamama ngu wakanditora kuchibhadhera akuvambira kuti tako ari kukwaha kundirera tii vakari kundiyanda vasi chibhadhera echi vakandibweza nkhambo chakari kulangwa ava masite varoma ava mbavantu vakandikomeha kunyina musazi nyina avahali vangu undihe ambewo kunyina ngondihe avovo echo nchomundambira kuti ndikakuite vahali vangu
mundipe habiyo chitaka mwamba kuti tamuyandi kundipa musimbi nichari kukoheka nikwari kunga ndaunka kuna maumbwe ndakuchirira kuti jumbwe ndiretere vama nindakamba bobo ndakabona vakaintu vasinda misozi kumeso vakandipuya kuti ino vapati vangu vakari kukhala kuli ndakavambira kuti mevo ndakari wakandura nkhanya wavamama mbundakachiri muhanda chambiriha kuti ndakanyina avache vangu ndakabona vanyina musimbi vanyamuka vaya kuhyuri vamane vamuitira nkhuko mulumi ndakahwa ngavamusinikiha kuti andipe vyo musimbi nkhambo kayi phawo ndakari muchara wava muchara nyina amane mudhara wakapora kuti ndime akundipuya kuti nako akanyina vapatipati kumulimo nkhwevereka vakari kunga vaendere hatwambo kayikwategwa ng'unung'unu ngwavuviri mevo nkondipereka kunyina vachipatipati vatonga mbotupereka limwe pe apopo kunyina nkwenga ndati ahikunditere hetwambo kamwamba vyo pomwambira ndirayandaula ino kayinditiyani ndakavakare mupengera nyika ndakamwambira mudhala wakandambira kuti ndijokere vyo vasoke kuli hwiya munsi eryo vamana vayakuvora mumwe vuzuva guhi kundihivya awo ndakalaya ndakakumwambira musimbi mbulikambo mbukakakwenda wakandipuya kuti nachakati cha masimpe kuti ndakali muchala aworo ndakamuchenga kuti akali masimpe wakandiranga chakwetehekwa kapati mevo awo mundakali kuti sukata kuteerera kano aka kakali kuti hambuli kuti kakuzarikiha pere kumane kakunyina kundihivya pakapora kuswaya kwangu vatata avamama mevo chindi echi ndakali kumilimo nokuva kuti mwakali mumujivero mahikati mbuli mbomuhikale tukotokera limwe ndakalulama iya kuchitungu changu nindakasika ndakajana musimbi wangu nkwali varayoma vahali vangu ndakanyandwa kumane ndavaya nindakanjira kuhyuli twakatoverana musimbi nakasika wakandambira kuti pamachembere vakari muchipuye vakamwambira kuti mbahali vangu kwategwa pesitana vakahya kuti vahali vangu kwachindi vari kumayopa ndakamwambira kuti mbena viya vaya vakakede vavakandiponya twansi kakunyina avambi wakandiranga musimbi chakunyandwa pesi kunyina nchaakamba wakaire kuhidha mujamba ndakazwa ndamusiya kuchinyandidwe ndayakukupa bwihamba kupede kumunzi nindakamana ndakamuita musimbi twayakukupa ulira bukoko munzira wakandipuya nchindakari kupejera kuti vahari vangu vakahwa kakuli nkopali ndakamwambira kuti kayi ndakari kuyenda kuti vete hegwe vakwe vandizumihe kumukwata wakaire kuumona twatarika akwamba ora twambo viyo tumbi nitwakajoka twakajana vahari va musimbi avaro anu vasika munsi pona novari kwahanya vahivana vauhi musimbi vakavahivya vahari vangu yonse ihakari kuchitika akuti verede kuti ono ngavarigwa mumoma vakanyandwa vahari vangu kapati vakavambira kuti kwakari vapati vangu vasankwa vakwete vone ari muvoviro vari mumwena muchingola nindakajoka vakandipuya chakachitika vatata ndakazumina umikandiseka akuti ndakari kuyenda kuti vete hegwe nkavera vandipe mwana avo vakandipwentera kapati vatata kumana avo po vakatarikira gwavamba makani gata ningamanina makani pena arya pau vauvira vakanditumihako kuno wakamaniha kano kakwe mwenzuma ihavanene mulasunda yawe vakati nkharanga shuka vankharanga nyoko vashuka kuli sivira umwe ngaimpana yakati siviri milimo njakuli sivira ndakakulwa iha vanene mevo kulangiha munthu nchinthu nchetayandi mbwamana kukulangirira watalika kukushoma tandiyandipe twakayiha musankhwa oyu limwe bwandana nobwakacha twakaunka ukutondehe kwa chipaka chonse mbochipede twakatora mazuvopiro kakunyina kwiya pe ndakalemba rugwaro kumwinangu milandu kuti ndakasika kapotu kumanyika avanthu kakunyina amapenzi mapati ndakamuhivya kuti tanakali kundonya ng'onzi pe apopo ndakali kuyandiha kuhwa kwakali kupona akuti nakuli munthu wakapora kuhira kumunzi kumuhuna bukata wakayinda byonsondo heviro ndakatambula rugwaro uzwa uli nguwe wakandambira kuti vanyina vachepa vanyina vakaliko ung'anda kwategwa havenzu wakatalika kumuyisha kweha motokala wakazumanana akuti bonse vakali kupona biyo kapotu kwalike kuyeya aya kumanina myaka yoviro
kwateko kali mbuli mwana amombe mubutu wafwidwa banyina ndakakomana kapati kuhauti mwenzuma wakatarika gundisi hamuka inthu gwe hamotokala kuzwa chindi echo magwaro akali kuimphana kazere gwakali kunga amwezi magwaro obire pawo otatwe limwi mwaka wakazimana nitwakamaniha mwaka twakasunkwa tumane twaba amupumuno wa mwezi wonse abobo ndakamulembera kuti chikolo twakajala abobo tandina kuliko achikolo ndiyakuyaku kulyoke hakumwi kuchipaka mmwena mungirandi ndakamwambira kuti tayerede kulemba kusika akatambule ruhira kuti ndime alimwe nitwakajarura ndakamulembera kuti ndakasikono achikolo ndakamuhibya akumuhibya kuti ndakachitaka poti mumisunko yangu oruru gwaro tanaka rusandura pe nindakalindira kumana kwa mwezi ndakalemba rumbi alwalo mbubwena biyo tirwakasandurwa alwatatu mbubwena biyo limwi ndaleka kulemba ndatantera ndakamba kayumu mbubo nonzubo hamuka mambo atugole mponawo mu Cibalo 16 atukakuswangana alimwe hukibola mu Cibalo 17 kuli bapo patanati yanka subscribe mutalubi kambo ejo chechina kundiyumya